Hoz dauh gorngv taux gorngv maiv dungx mingh pien cong-mengh waac da'feix zaang 20 yiemc mingh taux 27 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou yie doqc mbuo mangc jienv oc. Cong-Mengh Waac da'feix zaang 20 yiemc mingh taux 27 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yie nyei dorn aah! Muangx longx yie nyei waac, bungx normh muangx longx yie gorngv nyei nyinh nyouz. Maiv dungx bun ninh mbuo leih nqoi meih nyei m'zing ndaangc. Oix zuqc bun meih nyei hnyouv jangx jienv, weic zuqc haaix dauh lorz buatc naaiv deix waac ziouc duqv maengc ziangh, yaac bun ninh nyei sin zaangc yietc zungv wangc siangx. Oix zuqc faix fim goux longx ganh nyei hnyouv, weic zuqc ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Meih oix zuqc guangc nzengc gorngv-baeqc nduov mienh nyei waac, bun jaav nyei waac leih nqoi meih nyei nzuih. Oix zuqc bun meih nyei m'zing mangc zaqc wuov ndaangc. Oix zuqc bungx m'zing mangc ziangx wuov ndaangc mingh. Oix zuqc bun meih nyei zaux yangh nyei jauv yuonh, longx-longx nyei hnamv taux meih yangh nyei jauv, meih mingh nyei diuh diuc jauv zoux wuonv. Maiv dungx mingh pien zaaix fai mbiaauc. Oix zuqc bun meih nyei zaux leih nqoi orqv nyei jauv. Ih hnoi mbuo hoz dauh yiem naaiv cuotv daaih oc, maiv dungx mingh pien zaaix fai mbiaauc, oix zuqc mingh zaqc. Naaic mbuo nyei hoz dauh hnangv nor, maiv dungx mingh pien. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Tov Ziouv bun mbuo mouz laanh mienh haih yangh zaqc, ei jienv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, mv dungx mingh pien Ziouv nyei waac. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh meih nyei waac Ging-Sou njaaux taux yie mbuo ziangh seix zaangc oix zuqc hnangv nor yangh, oix zuqc hnangv nor zoux puix sienx Ziouv nyei mienh. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo sienx Ziouv daaih, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux, weic zuqc Ziouv nyei waac Ging-Sou mengh mengh nyei njaaux taux yie mbuo gorngv sienx Ziouv nyei mienh zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh dorh dongh yie gorngv nyei waac mingh taux jiu-baang mienh nyei m'normh, dongh mienh haiz doz nyei m'normh, Zaangc Diex. Mv baac lengc jeiv tov Singx Lingh dorh dongh ninh mbuo haiz yiem m'normh njiec taux ninh mbuo hnyouv naaic kungx Singx Lingh ganh haih zoux hnangv, Zaangc Diex. Weic bun ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih zanc jienv ninh mbuo nyei maengc, zanc jienv ninh mbuo nyei hnyouv, dorh daaih ziangh jienv yiem ninh mbuo nyei maengc, haih njiec nzungh yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux yiem naaiv, weic bun ninh mbuo mv mingh pien zaaix fai mingh mbiaauc, mv baac mangc dingc Yesu tiux mingh taux dorngx, tiux mingh taux tin-dorngh, dongh Ziouv dorh yie mbuo mingh nyei dorngx, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Jiex daaih oc, mbuo duqv hoqc taux, mbuo jangx jienv oc, dongh daaih wuov deix. Jiex daaih mbuo hoqc taux da'yietv, jiex wuov norm hoqc dauh mbuo gorngv taux maiv dungx gamh nziex. Mbuo hoqc taux maiv dungx, maiv dungx nor, maiv dungx gamh nziex weic zuqc Ziouv caux mbuo yiem, weic zuqc mbuo kaux Ziouv nyei mienh, weic zuqc mbuo bungx hnyouv Ziouv, weic zuqc Ziouv nyei buoz goux jienv mbuo, Ziouv nyei buoz baav jienv mbuo, mbuo ziouc mv zuqc gamh nziex. Da'yietv norm hoqc dauh mbuo hoqc taux naaiv nor, jiex daaih mbuo wuov norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux maiv dungx namx hnyouv. Weic zuqc hnyouv kungx Yesu bun hnyouv namx nyei mienh haih jorm jiex daaih. Mbuo buatc taux mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc yiem naaiv lungh ndiev oc, mbuo buatc taux yiem setv mueiz nyei ziangh hoc naaic mienh oix namx hnyouv taux Ziouv. Naaiv yie mv zuqc gorngv oc, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei, ziex cin hnyangx Ging-Sou gorngv liuz, ih zanc mbuo ganh nyei m'zing mbuo yaac buatc taux yiem setv mueiz ziangh hoc maaih mienh namx hnyouv taux Ziouv jauv. Mv daan hnangv, weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh oc, mbuo zuqc jorm faaux yiem Ziouv, mv dungx namx njiec. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux naaiv hoqc dauh gorngv maiv dungx mingh pien. Maiv dungx mingh pien oc, nyungc-nyungc yiem maengc naaic, mingh pien naaic za'gengh hiev nyei jaax-zinh oc. Mingh pien naaic gengh hiev jaax-zinh. Mbuo buatc taux maaih cong-mengh jiex wuov dauh mienh, fiev dongh ih hnoi mbuo hoqc nyei oc. Ninh gorngv taux yie nyei dorn aah, naaiv naaiv gorngv taux njaaux taux bun mbuo mangc taux fangx gorngv hnangv die njaaux taux dorn, mv baac naaiv zien-zien aqv, Solomon guai jiex wuov dauh hungh, maaih cong-mengh jiex wuov dauh hungh. Ninh hnangv nor njaaux bun mbuo mangc taux gorngv hnangv njaaux benx fangx njaaux taux fu'jueiv nor, njaaux taux mbuo zoux domh mienh mienh, mbuo hnamv gorngv mbuo nyei fu'jueiv mbuo njaaux taux ninh gorngv, yie sienx gorngv Tin-Hungh ninh hnamv gorngv mbuo, ninh njaaux nyei waac bun mbuo naaic hnangv domh mienh hnamv fu'jueiv njaaux taux naaiv gorngv heuc mbuo muangx longx. Jiex daaih yiem mbuo nyei laangz oc, mbuo buatc taux, hnangv yie gorngv nor, mingh pien mv dienv naaic maaih domh sic. Jiex daaih yiem mbuo nyei laangz oc, mbuo buatc maaih cie zong jaax. Maaih mienh oc, mbuo buatc oc, nzuqc nzuonx seix. Yie yietv taux jienv buatc hnangv nor oc, liuz nzunc nzunc nyei maengc camv nyei naaiv jiex daaih mv gengh lauh oc. Yie buatc cie caux yiem jienv wuov buangv nzengc cie yiem wuov, yie jiex jauv taux naaic buatc naaic. Mbuo buatc taux cie zong jaax liuz maaih mienh nzuonx seix. Junh zaah jien oc, mbuo mienh waac gorngv oc, police officer. Mv nyungc janx oc, ninh mbuo zaah gorngv oc, weic zuqc maaih dauh niouv pien mingh. Niouv pien mingh bieqc ganh dauh nyei jauv liuz zong zuqc jaax zanc naaic daic mingh. Ninh yietv goiv mv hingh oc, ninh goiv daaih jiex ndaangc mingh, ninh goiv cuotv daaih zong zuqc wuov dauh daaih mv bung. Liuz mbuo buatc mingh pien mv dien hnangv, zong jaax daic niouv cie cuotv hnangv nor. Ih jaax hnoi naaic mbuo mouz laanh mbuo buatc cing nyei oc, maaih camv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo haih pien. Mbuo buatc taux haih pien zien leiz yiem mbuo nyei maengc. Yiem mbuo nyei deic-bung naaic maaih ziex nyungc waaic nyei sic haih baeng mbuo mingh pien, yuoqc mbuo mingh pien oc. Mv daaih hnangv nduov mbuo mingh pien, haih mingh leih go Ziouv maaih ziex nyungc nyei. Mbuo buatc taux maaih mienh oc mingh pien weic ziex diuc. Zoux haaix nyungc mienh mingh pien mi'aqv orqc? Weic ziex diuc nyei. Hnangv cie zong jaax naaic, zoux haaix nyungc dauh mienh mingh pien oc, ninh mbuo mv hiuv duqv weic zuqc dauh mienh nzuonx seix mi'aqv. Mv baac mbuo buatc taux zoux haaix nyungc mienh mingh pien mingh leih go Ziouv weic ziex diuc. Mienv nyei hungh longc ziex nyungc waaic yiem naaiv baamh gen naaiv yuoqc mbuo mingh pien mingh leih go Ziouv, leih go Ziouv nyei waac. Mbuo buatc yiem mbuo nyei maengc naaiv camv nyei, mbuo laaic duqv gorngv mbuo mingh pien Ziouv laaic duqv gorngv baamh gen nyei naaic bun mbuo maaih orn-lorqc, caamx baav nyei orn-lorqc hnangv nor. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh, ih hnoi ndaangc mbuo hoqc nyei naaic gaax mbuo ganh, haaix nyungc zoux bun yie mingh pien? Da'yietv jiex nyungc oc, haaix nyungc zoux bun yie mingh pien? Da'nyeic nyungc mbuo naaic gaax, yie yangh zaqc gan jienv Ziouv nyei waac yangh nyei fai oc? Hnangv mbuo baaux nzung nor oix zuqc liepc wuonv oc. Yangh mbuo bun mbuo mv mingh zaaix fai mv mingh mbiaauc, mv baac gan zaqc Ziouv nyei, mv dungx mingh pien. Hnangv nor nor da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux oc, maiv dungx mingh pien donv taux mbuo oc. Cong-mengh nyei waac heuc mbuo oix zuqc goux longx ganh nyei hnyouv. Goux longx ganh nyei hnyouv weic zuqc hnyouv ziangh maengc nyei gorn yiem hnyouv cuotv daaih. Cong-Mengh Waac 4 zaang 23 yiemc heuc mbuo goux longx mbuo nyei hnyouv nor. Hnyouv joux waac naaiv yiem naaiv Ging-Sou naaiv mv zeiz dongh mbokc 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 wuov oc. Mbokc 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 naaic mv zeiz dongh naaic gorngv taux hnyouv naaic ndo jiex wuov norm dorngx yiem mbuo baamh mienh nyei maengc. Haaix nyungc mbuo hnamv cuotv, haaix nyungc mbuo zoux cuotv yiem hnyouv nzengc oc, yiem hnyouv jiez gorn hnangv nor. Fai goux jienv mbuo nyei hnyouv weic zuqc hnyouv naaic mingh pien mingh nor. Hnyouv pien nor, ndongc haaix baac mbuo nyei maengc pien. Weic naaic mbuo se gorngv m'dauh mienh ninh zoux waaic oc, ninh gorngv naaic ninh hnyouv pien haic weic mbuo mienh zungv haih hnangv nor gorngv nyei oc. Weic zuqc yiem haaix nyungc yiem hnyouv cuotv daaih nor, mbuo nyei maengc zoux aqv. Loz-hnyouv naaic ndongc haaix yaac mingh pien. Sorng mbuo mv duqv Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, mv duqv Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv, mv duqv Tin-Hungh fioux mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo nyei hnyouv loz nyei hnyouv ndongc haaix mingh pien. Oix zuqc bun Ziouv goiv yienc mbuo nyei hnyouv, bun Ziouv bun mbuo maaih siang-hnyouv, oc, siang-yungz jiex daaih, mbuo se haih yangh zaqc Ziouv nyei jauv oc. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux yiem Lugaa Sou mbuo buatc mengh nyei. Lugaa Sou 4 zaang 6 yiemc gorngv, kuv mienh nyei hnyouv siou longx nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih se longx nyei. Mienh waaic mienh nyei hnyouv siou waaic nyei ga'naaiv zorqv cuotv daaih yaac waaic nyei. Hnyouv zaangh buangv haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv wuov nyungc. Ninh gorngv eix leiz nor, mbuo gorngv cuotv nyei biux mengh taux yiem ndo jiex yiem mbuo nyei hnyouv nyei. Nzuih gorngv cuotv biux mengh taux mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv oix zuqc goux longx mbuo nyei hnyouv, mv dungx bun mbuo nyei hnyouv pien. Sorng mbuo nyei hnyouv pien nor, mbuo nzuih gorngv cuotv yaac pien aqv oc. Naaiv mienh gorngv nduov meih naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo nzuih gorngv nduov meih oc, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv gorngv nduov meih. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, bun mbuo nyei hnyouv nduov zuqc naaic jienv gorngv bun mbuo. Weic naaiv kuv mienh mbuo zuqc siou longx nyei ga'naaiv yiem mbuo nyei hnyouv. Longx nyei naaic haaix nyungc oc? Tin-Hungh nyei waac. Siou jienv Tin-Hungh waac mbuo gorngv cuotv daaih, Tin-Hungh waac naaiv nyungc zeiv oc, mbuo maaih doic. Yie sienx gorngv mbuo maaih ziex dauh maaih doic caux mbuo gorngv waac yiem telephone. Diex laangz deic-bung ninh mbuo heuc điện thoại nor. Gorngv waac yiem naaic phone, longx nyei mienh caux meih gorngv nor, gorngv mingh gorngv dangh ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv zeiz saah? Weic zuqc yiem ninh mbuo hnyouv naaic zaangh buangv Tin-Hungh nyei waac. Mv baac zorqv mv longx nyei mienh oc, caux meih gorngv mingh gorngv dangh nor benx waac-huv mi'aqv, gorngv naaiv gorngv wuov, gorngv dauh gorngv nyungc gorngv nyungc, leih go liuz caux meih gorngv baac waac nor, meih haiz mv duqv orn hnyouv yaac aav. Daaux nzuonx meih haiz namx hnyouv. Hnangv nor nor, yiem ninh mbuo gorngv cuotv nyei naaic meih mangc duqv mi'aqv. Kuv mienh siou longx nyei ga'naaiv yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Waaic nyei mienh ninh mbuo siou waaic ga'naaiv yiem ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo caux meih gorngv naaic jienv gorx. Yie naaic maaih ziex dauh doic oc, caux ninh mbuo gorngv waac liuz nor haiz orn-lorqc gorngv fai, gorngv taux ninh mbuo zingh ginx, gorngv taux Tin-Hungh zoux gong yiem ninh mbuo maengc, gorngv taux ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, gorngv taux ninh mbuo kouv naanc, gorngv taux ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc, mv baac ninh mbuo mv gunv ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei jauv, mv gunv ninh mbuo duqv longx ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh jauv, caux mbuo gorngv liuz waac mbuo haiz maaih orn-lorqc nyei, mbuo cuotv mingh mbuo haiz maaih orn-lorqc nyei. Mv baac maaih deix caux mbuo gorngv nor, mbuo haiz gorngv liuz mbuo haiz, o, gengh haiz mv benx yiem gorngv fungc aqv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh haiz mv benx yiem gorngv fungc aqv. Naaiv Cong-Mengh Waac 1 zaang 10 yiemc gorngv, Yie nyei dorn aah! Se gorngv zuiz-mienh yuoqc meih, maiv dungx gan ninh mbuo. Ninh hnangv naaiv gorngv, Cong-Mengh Waac ninh hnangv naaiv gorngv, maaih ziex yiemc Ging-Sou yiem naaiv buangv nzengc oc, longc fangx njaaux taux mbuo hnangv die njaaux dorn nor. Ninh gorngv taux gorngv, Yie nyei dorn aah! Yie nyei dorn aah! Naaiv naaic eix leiz gorngv hnamv aah! Weic hnamv mbuo cingx daaih njaaux. Hnangv mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo hnamv mbuo nyei fu'jueiv mbuo njaaux, Tin-Hungh hnamv gorngv mbuo ninh njaaux mbuo. Mv dungx mingh pien. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, maiv dungx mingh pien, maiv dungx bun mienh yuoqc meih mingh zoux zuiz, mingh dorngc jauv. Ninh gorngv, Yie nyei dorn aah! Se gorngv zuiz-mienh yuoqc meih, maiv dungx gan ninh mbuo. Heuc mbuo mv dungx mingh pien oc. Camv gorx mbuo buatc taux, camv nyei mbuo mv oix muangx zien nyei, mbuo muangx jaav nyei daaih yuoqc mbuo. Pou-tong naaic hnangv nor. Weic naaiv mv dungx mingh pien. Ging-Sou heuc mbuo taux mv dungx mingh pien weic haaix nyungc? Se gorngv maiv oix mingh pien nyei mienh, se gorngv mbuo gorngv mbuo nyei maengc mbuo mv oix mingh pien Tin-Hungh, Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc bun meih nyei m'zing mangc zaqc wuov ndaangc. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv, oix zuqc bun meih m'zing mangc zaqc wuov ndaangc, oix zuqc bungx m'zing mangc ziangx wuov ndaangc. Gorngv mbu'ziex nzunc wuov ndaangc, wuov ndaangc oc. Mangc zaqc wuov ndaangc, bungx m'zing mangc jienv ziangx wuov ndaangc, mangc zaqc wuov ndaangc. Maaih leiz gorngv mangc dingc Yesu. Oix zuqc bun meih nyei zaux yangh jauv yuonh nyei. Mbuo buatc lorqc, naaiv maaih haaix nyungc haih jauv yuonh oc? Kungx Tin-Hungh nyei waac yuonh nyei bun mbuo yangh. Tin-Hungh nyei waac naaic zuqc fai dorngc oc, yuonh nyei, mengh nyei, cing nyei, maiv dorngx oc. Mv zuqc cai taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic zuqc fai mv zuqc, zuqc hnangv nor zoux fai mv zuqc zoux, mv zuqc cai. Ging-Sou waac mengh nyei, se gorngv yuonh nyei, baengh fim nyei hnangv nor, mbuo mangc taux hnangv nor. Oix zuqc bun meih nyei zaux yangh jauv yuonh nyei, longx-longx nyei hnamv taux meih yangh nyei jauv. Yangh jauv naaic, Ging-Sou nyei waac gorngv heuc mbuo yangh jauv naaic, maaih eix leiz gorngv ziangh mbuo nyei maengc. Oix zuqc faix fim nyei meih hnangv nor ziangh meih nyei maengc, oix zuqc longx-longx nyei hnamv taux meih hnangv nor ziangh meih maengc, mv zeiz gorngv la'guaih ziangh. Haiz yie gorngv taux nor, mbuo mv maaih baengc nyei mienh aah, mbuo mv hiuv duqv qiex ndongc haaix jaaix. Dongh mv haih tauv qiex nyei mienh oc, diemv-diemv jiex naaic jaaix gormx fungc aqv. Mbuo buatc taux mbuo nyei ziangh hoc naaic gengh jaaix gorx. Ziangh hoc naaic jaaix jiex dongh mbuo maaih nyei, weic zuqc ziangh hoc naaic mv maaih haaix nyungc haih maaiz duqv. Weic naaic oc, se gorngv mbuo maaih ziangh hoc hnangv nor naaiv gengh jienv gorngv mbuo zuqc longx-longx nyei zaah longx, longx-longx nyei hnamv taux mbuo hnangv nor ziangh mbuo nyei maengc, longx-longx nyei hnamv taux mbuo hnangv nor yangh nyei jauv, mbuo ziangh nyei maengc. Meih mingh nyei diuh diuh jauv ziouc wuonv. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac mingh nor, mingh haaix ndaauv wuonv nyei. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo mv zuqc zong naaiv zong wuov. Se gorngv mbuo oix mv tuix bouc, oix sienx wuonv oc, oix zuqc hnangv naaiv nor zoux. Se gorngv mbuo oix mv mingh pien nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Oix zuqc mangc dingc, oix zuqc mangc zaqc Yesu Giduc. Ei jienv Ging-Sou waac, Cong-Mengh Waac 4 zaang 25 mingh taux 26 hnangv nor gorngv oc. Mangc wuov ndaangc nyei eix leiz naaic hnangv nor. Mangc wuov ndaangc oc, se zuqc mangc dingc Yesu. Hnangv Hipv^lu Sou 12 zaang 2 yiemc ninh gorngv tiux mingh. Tiux naaic gorngv taux yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo nyei maengc naaic maaih deix mbuo yangh jauv, maaih deix mbuo tiux. Tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac sienx duqv dunh yunh, sienx duqv buangv oc. Mbuo tiux mingh wuov ndaangc naaic mbuo zuqc mangc dingc Yesu. Sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo mv mangc Yesu nor, mbuo buatc taux mbuo gengh mangc haaix nyungc? Mbuo mangc sic fai oc? Mbuo mangc mbuo buangh nyei fai oc? Mangc baamh gen nyei jauv fai oc? Mbuo buatc taux mv baac sienx Yesu mienh mbuo tiux mingh, mbuo yangh jienv jauv, mbuo ziangh mbuo maengc zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc kungx Yesu hnangv bun mbuo haih sienx duqv buangv, sienx duqv wuonv. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Yesu mv mangc taux ninh dingc yiem ziepc nzaangc jaax, gorngv taux gorngv, O, yie diev kouv diev nyaiv, zuqc mienh mangc, zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh gorngv doqc ziex nyungc oc. Mv baac ninh mangc taux ninh zoux nyei weic zuiz-mienh. Ninh mangc taux ninh diev, ninh zoux liuz oc, ninh daic liuz ninh nangh daaih zueiz jienv Tin-Hungh mbiaauc maengx. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Mbuo mv dungx mangc taux ih zanc minc zinh naaiv eix leiz hnangv nor nyei. Tiux mingh mv dungx mangc taux minc zinh. Naaiv yie mv zeiz gorngv mbuox mbuo hnangv oc. Yie mv hiuv duqv gorngv mbu'ziex nzunc mbuox nyei maa. Oc, ninh buangh zuqc nyei sic jiex daaih, se gorngv mbuo hiuv duqv nyei deix oc, mv deix 4 hlaax nyeic deix dorngx oc, ninh paaix duqv biei nzunc. Mbuo buatc taux 4 hlaax nyeic dorngx paaix duqv biei nzunc. Paaix nzunc daaih za'gengh nongx dien hnangv. Nzunc nzunc ninh paaix naaiv maaih nyungc sic jaa jienv. Mv baac nzunc nzunc naaic se gorngv ninh mangc dongh ninh paaix nyei, ninh buangh nyei nor, ninh gengh namx hnyouv nyei. Mv baac nzunc nzunc ninh buangh zuqc yie zuqc nuqv taux ninh gorngv, meih zuqc mangc mingh wuov ndaangc, i buo hlaax nyieqc, i buo hlaax nyieqc. Mangc liuz naaic nor, meih buangh zuqc nyei meih haih diev duqv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zeiz mangc taux i buo hlaax nyieqc. Mbuo mangc taux dongh nqa'haav hingv mbuo duqv caux Tin-Hungh yiem tin-dorngh. Corc mbuo caux Tin-Hungh yiem tin-dorngh nor, mbuo mangc taux naaic nor, ih zanc mbuo buangh zuqc nyei naaic mv haih fungc beiv taux. Hnangv ninh gorngv nor, mv funx oc, ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv naaic, gengh mv longc jienv weic beiv taux nqa'haav hingv nyei. Ih zanc mbuo buangh zuqc nyei sic naaic mv maaih haaix nyungc beiv lorqc. Mbuo buatc oc, lungh ndiev naaic nyungc-nyungc yienc jienv mingh nyei. Tin-Hungh nyei waac maiv yienc, Tin-Hungh mv yienc hnangv. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx naaic tin-dorngh. Hnangv nor nor mbuo gengh maaih lamh hnamv gorx, mbuo zuqc mangc dingc Yesu. Naaiv maaih fangx longx gorx yiem naaiv Ging-Sou. Mangc dingc Yesu naaic, Bide zoux nyungc zeiv oc. Mbuo buatc taux Bide ninh oix yangh wuom oc, ninh oix zuqc mangc dingc Yesu. Ninh mv haih mangc zaaix fai mangc mbiaauc, oix zuqc mangc dingc Yesu oc. Ninh buatc Yesu yangh jienv wuom daaih oc, ninh gorngv, Ziouv aac, se gorngv meih nor, bun yie yangh wuom mingh naaic. Yesu gorngv heuc ninh daaih nor. Yesu, mbuo buatc Yesu heuc Bide daaih. Bide buatc Yesu yangh jienv wuom mingh. Yesu gorngv, Daaih maah! Bide ziouc cuotv nzangv mingh oc. Mbuo buatc cuotv nzangv yangh wuom-minc hungx jienv Yesu mingh. Mv baac Bide, ninh gorngv Bide buatc nziaaux hlo, maaih eix leiz gorngv ninh mangc jienv Yesu norm ziangh hoc ninh yangh jienv wuom mingh. Mv baac ninh buatc nziaaux hlo, maaih eix leiz gorngv ninh mangc zaaix fai mangc mbiaauc, ninh mangc pien mi'aqv, haeqv ninh gamh nziex haic, ziouc zemh jienv njiec. Ninh heuc gorngv, Ziouv aah! Ziouv, njoux yie maah! Yesu liemh zeih sung buoz nanv jienv ninh yaac gorngv, Meih sienx duqv hei haic. Meih nyei hnyouv weic haaix diuc mbungh mbienv? Matv^taai Sou 14 zaang 29 yiemc mingh taux 31 yiemc. Mbuo buatc cing nyei orqc, naaiv maiv maaih nyungc ndongc naaiv nqaengc jiex. Mangc dingc Yesu yangh jienv wuom-menc mingh. Mv baac mbuo buatc orqc, yietv mangc domh nziaaux, domh wuom-laangc, haeqv ninh gamh nziex weic zuqc ninh huin ninh nyei hmien mingh mangc zaaix fai mingh mbiaauc mingh. Mbuo nyei maengc hnangv nor nyei, maaih domh wuon-baengc taux mbuo nyei deic-bung. Sortv meih mangc dingc Yesu nor orqc, ganh nyungc nyei. Sortv meih mangc taux wuon-baengc nor orqc, ganh nyungc nyei. Naaiv mbuo buatc taux naaiv hnangv nor nyei, mbuo buatc mbuo ndortv jienv njiec, ndortv jienv njiec, ndortv jienv njiec. Sortv mbuo ndortv jienv njiec mienh, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo ndortv jienv njiec mienh, mbuo leih go Ziouv nyei mienh, mbuo haih heuc Ziouv tengx. Ziouv aah! Ziouv, njoux yie maah! Ninh mv zuqc daux gaux haaix lauh. Daux gaux lauh nor ndortv wuom daic mi'aqv orqc. Haih gorngv joux waac hnangv zuqc zemh njiec aqv. Mv baac Yesu liemh zeih orqc, Ging-Sou ninh gorngv Yesu zuov jienv lauh nyei sai mingh tengx ninh, Yesu liemh zeih sung buoz mingh nanv jienv ninh. Mbuo nyei maengc naaic mbuo sienx naaic fai orqc? Nzunc baav mbuo haiz ndortv jienv njiec, mv haih daic nyei orqc. Nernh nyei Ziouv ken yie nyei buoz, dorh yie yangh, tengx yie souv. Yie kouv haic, yie mau haic, tov Ziouv tengx. Mbuo baaux nzung naaic hnangv nor gorngv orqc. Naaiv mbuo buatc taux Bide nyei maengc yaac hnangv nor nyei, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Baulo mbuox E^fe^so Zingh nyei mienh orqc, hnangv haaix nor haih yangh zaqc mingh pien yiem ninh mbuo maengc. Weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih mborqv jaax nyei yietc zungv wuoqc ginc zorng jienv. Taux wuov hnoi, orqv haic nyei hnoi, meih mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc. Zoux liuz nyungc-nyungc meih mbuo corc haih yiem duqv wuonv nyei. E^fe^so Sou 6 zaang 13 yiemc orqc, dorh Ziouv nyei waac daaih zoux meih nzuqc ndaauv doix-dekc taux nyungc-nyungc sic. Mv gunv maaih haaix nyungc sic baac, se gorngv mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih doix-dekc taux mbuo win-wangv, doix-dekc taux mienv orqc, yietc zungv mv deix wuoqc ginc naaiv orqc, yietc zungv mbuo tengx torngv hnangv. Mv baac nduqc nyungc mbuo haih tengx mbuo mborqv naaic nzuqc ndaauv Ziouv nyei waac. Hnangv nor mbuo sienx Ziouv nyei mienh orqc, mbuo zuqc doqc Ziouv nyei waac, zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh, dorh Ziouv nyei waac daaih orn mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih bun mbuo haih yangh zaqc, dorh Ziouv nyei waac daaih bun mbuo haih hiuv duqv gorngv hnangv dang nor. Ging-Sou gorngv Ziouv nyei waac hnangv dang nor ziux duqv mbuo nyei jauv. Ih jaax hnoi mbuo mingh haaix ndau mbuo mv zuqc longc dang hnangv nor, mv baac loz-hnoi mienh mbuo haaix ndau naaic mv maaih dang lorz mv buatc jauv yangh. Tin-Hungh nyei waac naaic zoux dang dorh mbuo nyei jauv. Mbuo mouz laanh mienh orqc, maaih ziangh hoc mingh pien nyei. Maaih ziangh hoc mbuo mingh pien nyei orqc, maaih ziangh hoc mbuo lingh lingh king nyei. Nzunc baav naaic hnangv nor nyei orqc, mbuo mbungh mbienv nyei orqc, ndorpc lorqc nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac maaih hnangv nor nyei. Maaih ziangh hoc naaic mbuo mingh dorngc jauv, maaih ziangh hoc mbuo piatv jauv. Hnangv jiex daaih mv hnoi nor orqc, jiex daaih norm buoqc zaangc naaiv yie mingh dorngc jauv orqc. Hnangv jiex daaih nor, yie longc wuov GPS orqc, yiem wuov phone. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh zoux jiex naaic orqc, longc GPS yiem wuov phone liuz niouv jienv cie mingh, mv hiuv duqv jauv benx orqc. Naaic mbuo mv mingh jiex nyei. Niouv jienv gorngv heuc mingh zaaix taux naaiv dorngx mingh mbiaauc, taux naaiv mingh zaaix, taux naaiv mingh mbiaauc nor. Mingh jienv taux dongh jienv jiex nyei jauv orqc, dongh yie mv mingh jiex nyei dorngx, zien duqv nyei dorngx. Doix jienv norm ziangh hoc nyei sieqv dorn heuc daaih. Heuc daaih liuz naaiv, heuc daaih orqc, liuz zoux zuqc nyei GPS waaic mingh. Niouv jienv cie yaac mv haih zorc norm ga'naaiv mi'aqv, ninh mv haih mbuox yie mi'aqv orqc. Wuov nzunc hnoi jangx duqv jauv daaih goiv mingh, daaih haih borqc lorqc lorqc goiv mingh taux jauv liuz, jauv dorngc nyei jauv horpc zuqc jauv mingh siepv nyei orqc, ninh mv mingh. Mv baac yie sienx gorngv norm ga'naaiv daaih ninh aengx heuc yie mingh ganh diuh jauv nor, siepv nyei jauv horpc zuqc cuotv, mv hiuv duqv cuotv orqc. Liuz wuov nzunc hnoi mingh ganh diuh jauv gauh go, deix baav mingh 5 mai gauh go deix liuz daaih daaux nqaang mingh, weic zuqc mv haih mingh jauv zaqc liuz cuotv liuz ninh heuc mbuo mingh dorngc jauv mingh. Mbuo buatc nyei hnangv nor nyei, mbuo buatc yie gorngv eix leiz nor, GPS naaic mbuox yie orqc, mingh zaaix mingh mbiaauc mingh zaqc hnangv nor gorngv orqc. Yie nyei auv hnangv nor heuc liuz za'naaic zoux nyei GPS waaic mingh. Liuz wuov nzunc hnoi yie niouv cie daaih mingh dorngc jauv mi'aqv. Liuz nqa'haav daaih zorc mbeix daaih haih benx orqc. Yie gorngv nyei eix leiz nor, mbuo mingh niouv cie, pien deix zungv haih zong jaax daic. Niouv cie mbuo longc GPS naaiv orqc, dorh jauv nyei ga'naaiv naaic, zorngv mbuo naaic waaic mingh nor mbuo haih mingh dorngc jauv. Mbuo sienx Yesu mienh, Ging-Sou naaic bun sienx Yesu mienh hnangv GPS nor. Dorh mbuo, GPS dorh mienh niouv cie orqc. Mbuo buatc taux Ging-Sou naaic dorh mbuo haaix nor ziangh yiem naaiv seix zaangc, mbuo haaix nor yangh. Mbuo oix yangh zaqc, oix mingh taux dorngx, oix zuqc mingh taux tin-dorngh nyei dorngx, mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac heuc mbuo haaix nor zoux, heuc mbuo mv dungx zoux naaiv, oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Zorqv mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac nor, mbuo mingh pien, mingh pien hnangv mienh niouv cie nor, mingh pien haih zong jaax nyei. Mienh zong jaax naaiv weic zuqc maaih dauh mienh zoux dorngc fai maaih i dauh zoux dorngc mi'aqv. Se gorngv ninh mbuo ei jienv jauv yangh, ei jienv ziangh hoc yangh naaic zoqc nyei ninh mbuo zong jaax. Mv baac ninh mbuo zong jaax maaih dauh mienh zoux dorngc mingh, maaih dauh mienh mingh dorngc mingh, mingh siepv mingh donc fai oc, mingh pien fai yangh dorngc jauv fai, ziouc zuqc kouv. Niouv cie mbuo zungv hiuv duqv hnangv nor nyei, mbuo nyei maengc yaac hnangv nor nyei oc. Se gorngv mbuo mv ei jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou, heuc mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux, heuc mbuo mv duqv zoux naaiv, heuc mbuo mv duqv mingh pien, mbuo mingh pien m'daaih kouv ziangx. Hnangv domh nzangv nor, yietc nzunc mingh pien dien, mingh pien dien, zuov taux dorngx nor, pien go gorngv mv fungc aqv. Domh nzangv naaic hnangv nor, mbuo nyei maengc naaic mv maaih haaix dauh gorngv liemh zeih za'naaic pien Tin-Hungh mi'aqv, mv zeiz oc. Yietc nzunc pien deix, yietc nzunc pien deix, yietc nzunc pien deix, zaih dangh nziouv zanc pien Tin-Hungh nyei waac mi'aqv. Liuz mbuo leih go Ziouv hnangv nor. Hnangv nor lorqc, heuc mbuo mv dungx mingh pien da'yietv nyungc, da'nyeic nyungc, heuc mbuo mv dungx mingh pien nor, mbuo zuqc yangh zaqc, oix zuqc mingh zaqc nyei jauv. Hnangv Ndaawitv Hungh ninh daux gaux nor, Ndaawitv Hungh ninh hnangv nor gorngv, yiem Singx Nzung Sou 86 zaang 11 yiemc gorngv, O Ziouv aac, tov meih njaaux yie hiuv duqv meih nyei jauv weic bun yie haih ei meih nyei zien leiz yangh. Tov bun yie zunv dingc hnyouv weic taaih meih nyei mbuox. Ninh gorngv, naaiv naaic ninh nyei daux gaux horpc zuqc benx mbuo nyei daux gaux fih hnangv nyei. Ziouv aac, tov meih njaaux yie, bun yie hiuv duqv meih liuz, bun yie haih ei jienv meih yangh. Mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deic oc, weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh liuz, hnamv Tin-Hungh nyei mienh se taaih ei Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo mv haih ei. Mbuo mv hnamv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo mv haih ei. Ei zien leiz yangh zaqc nyei jauv naaic, mbuo zuqc tov Ziouv njaaux mbuo fih hnangv nyei oc. Maaih deix ninh gorngv, O, mbuo mv zuqc doqc Tin-Hungh waac lorqc, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, m'daaih haih gan jienv Tin-Hungh, mv haih oc. Meih mv hiuv duqv zien leiz, meih mv haih yangh ei zien leiz. Weic naaiv mbuo buatc lorqc, mienh mv hiuv duqv Ziouv nyei waac naaic, ninh mv haih zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Naaiv jienv gorngv bun mbuo sienx Ziouv mienh zuqc hoqc Ziouv nyei waac, bun mbuo hiuv ninh, hnamv ninh, ei ninh naaic, mbuo nyei mouz deic, jiu-baang nyei mouz deic, maengc nyei mouz deic, mouz laanh mienh mouz deic, Baulo nyei mouz deic. Baulo ninh gorngv, Yie oix hiuv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv ninh daic liuz nangh daaih nyei qaqv. Hnangv Cong-Mengh Waac da'3 zaang da'6 yiemc ninh gorngv, Yiem meih zoux nyei diuh diuc jauv oix zuqc nyiemc ninh, ninh ziouc dorh meih yangh horpc nyei jauv-louc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv, horpc nyei jauv se zaqc nyei jauv. Nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc oc, diuh diuh jauv naaic, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mbuo zuqc jouh Tin-Hungh, oix zuqc bangc kaux Tin-Hungh, oix zuqc tov Tin-Hungh, oix zuqc naaic Tin-Hungh, bun Tin-Hungh dorh mbuo gan jienv ninh jauv yangh cingx daaih haih horpc. Yangh zaqc nyei jauv fai ei Ziouv nyei waac ziangh naaic, se mv zeiz hungh hec oc. Gorngv taux naaiv mv zeiz hungh hec. Solomon ninh hnangv naaiv gorngv oc, Oix zuqc bun meih nyei m'zing mangc zaqc wuov ndaangc. Oix zuqc bungx meih nyei m'zing mangc ziangx wuov ndaangc mingh. Oix zuqc bun meih nyei zaux yangh jauv yuonh, longx-longx nyei hnamv taux meih yangh nyei jauv. Ninh hnangv naaiv gorngv, meih nyei diuh diuc jauv ziouc wuonv, maiv dungx mingh pien. Maiv dungx mingh pien oc, mingh zaaix fai mbiaauc. Maiv dungx mingh zaaix fai mbiaauc yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Naaiv mv zeiz hungh hec oc. Sienx Yesu mienh mv dungx mingh zaaix, mv dungx mingh mbiaauc naaic gengh mv zeiz hungh hec yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh gorngv, oix zuqc bun meih nyei zaux leih nqoi orqv sic. Naaiv yaac mv zeiz hungh hec. Bun meih nyei maengc leih nqoi waaic nyei sic, orqv nyei sic, mv zeiz hungh hec oc. Cong-Mengh nyei Waac da'4 zaang 25 taux 27. Maiv mingh zaaix, maiv mingh mbiaauc nyei mienh oc, mangc dingc Yesu, yangh zaqc Yesu, leih nqoi orqv nyei jauv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Naaiv jienv gorngv yiem naaiv seix zaangc nor, yiem naaiv seix zaangc nor mbuo buatc taux mbuo nyei deic-bung hungh hec gorx, bun mbuo oc mingh zaaix fai mingh mbiaauc. Aqc nyei bun mbuo mangc dingc Yesu. Yangh zaqc nyei mienh naaic oix zuqc sienx wuonv Ziouv nyei mienh. Hnangv fiev Hipv^lu Sou ninh gorngv nor, mbuo oix zuqc sienx wuonv mbuo nyiemc maaih lamh hnamv oix duqv nyei, weic zuqc laengz nyei waac wuov dauh se kaux duqv wuonv nyei. Hipv^lu Sou da'10 zaang 23 yiemc. Oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Naaiv mv maaih haaix nyungc gauh jienv jiex daaih mbuox mbuo gorngv taux sienx wuonv Tin-Hungh oc. Lengc jeiv yiem mv caamx nyei ziangh hoc, yiem ih gitv lungh ndiev ziangh hoc, yiem naaiv setv mueiz nyei ziangh hoc, oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh nyei waac. Kungx Tin-Hungh nyei waac hnangv haih dorh meih mbuo taux dorngx. Hnangv yie gorngv nor, mingh tin-dorngh nyei jauv naaic hepc nyei jauv. Mingh tin-dorngh nyei jauv naaic aqc nyei jauv. Mingh tin-dorngh nyei jauv naaic mienh zoqc nyei mienh yangh nyei jauv. Mv baac taux dorngx naaic dongh longx jiex nyei dorngx. Hnangv nor mingh nyei ziangh hoc naaic zuqc kouv nyei. Mv baac mbuo oix zuqc yangh zaqc nyei mingh, oix zuqc faix fim nyei yangh yiem mbuo nyei maengc naaic. Naaiv jienv gorngv oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh nyei yangh. Yangh zaqc nyei mienh naaic hiuv zien leiz. Mv zuqc zunh jaav leiz nyei mienh oc, daaih nduov zuqc ninh mbuo yangh pien. Maaih mienh camv nyei oc, yangh pien, mingh pien naaic weic zuqc muangx zunh jaav leiz nyei mienh njaaux nduov ninh mbuo. Baulo kuinx Te^saa^lo^ni^gaa Saengv nyei mienh gorngv, Gorx-youz aac, oix zuqc sienx wuonv. Maiv dungx bungx ndortv yie mbuo njaaux nyei zien leiz, maiv gunv yie mbuo zunh nyei waac fai fiev nyei fienx njaaux nyei waac. Da'nyeic Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'nyeic zaang 15 yiemc. Baulo mbuox sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc sienx wuonv. Gorngv sienx wuonv nyei nor, hiuv duqv zien leiz nyei oc, mv gunv taux jaav nyei daaih yuoqc taux ninh mbuo, mv haih yuoqc mv duqv. Yie zorqv meih mv hiuv duqv zien leiz mienh, haaix nyungc jaav nyei meih daaih muangx nzengc, haaix nyungc jaav nyei meih daaih sienx nzengc, meih haiz taux meih daaih laaic duqv nzengc hnangv nor. Haiz mienh gorngv Yesu nor, daaih gorngv laaic duqv sienx oc, mv baac ninh mv hiuv duqv gorngv sienx Ging-Sou dauh Yesu. Haiz ninh gorngv Tin-Hungh nyei mienh nor, daaih laaic duqv gorngv sienx duqv zeix lungh zeix ndau dauh Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo goiv longc ziex nyungc mbuox daaih zuangv deix nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei hnangv nor bun mbuo mangc taux ih zanc oc, fih hnangv nyei. Baulo mbuox mbuo oc, fih hnangv nyei heuc mbuo zuqc faix fim. Hnangv Ging-Sou nor haih gorngv taux mbuox mbuo gorngv mbuo zuqc hnangv nor ziangh, zuqc hnangv nor zoux. Corc ninh mbuo, Baulo gorngv haaix dauh njaaux nyei doix-dekc taux Ging-Sou oc. Haaix dauh njaaux nyei doix-dekc taux Ging-Sou nyei jauv, bun wuov dauh zuqc zioux. Zuqc zioux mienh naaic zuqc ndortv deic nyuoqc nyei jauv oc. Weic naaiv jienv gorx yangh zaqc nyei mienh naaic hiuv duqv zien leiz. Hiuv duqv zien nyei leiz mienh naaic haih simv nqoi zuqc jaav nyei jauv, haih nduov ninh mbuo mingh pien nyei jauv. Weic zuqc ih zanc naaiv mbuo buatc maaih ziex dauh ninh mbuo njaaux nyei jauv oc, zoux zuiz oc, zoux dorh jauv mbuo baaux nyei nzung wuov. Ging-Sou ninh gorngv jauv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv nor. Mv baac ninh gorngv, Ov, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac zoux deix zuiz. Mv baac Ging-Sou gorngv naaic doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac mi'aqv. Corc mbuo oix yangh zaqc Tin-Hungh nyei jauv, oix mingh tin-dorngh nyei jauv, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei jauv yangh. Mbuo mv haih gorngv yangh ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh nyei aqv. Cuotv liuz yangh Yesu diuh jauv. Weic naaiv oix zuqc yangh zaqc nyei jauv. Baulo ninh hatc Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang oc, biaa nyungc ninh gorngv taux, setv mueiz ninh gorngv biaa nyungc ninh hatc taux ninh mbuo, ninh gorngv bun cing ninh mbuo gorngv oix zuqc yangh zaqc. Mv deix biaa nyungc meih zoux naaiv bun meih yangh zaqc. Ninh gorngv da'yietv nyungc ninh gorngv oix zuqc ging jienv hnyouv yaac sienx wuonv. Da'nyeic nyungc oix zuqc daamv hlo. Da'faam nyungc, da'feix nyungc oix zuqc henv. Meih mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 16 zaang 13 mingh taux 14 yiemc. Nqa'haav laai yiem naaiv Ko^lin^to Sou ninh fiev oc, yangh zaqc nyei mienh, mingh duqv zaqc nyei mienh, ei jienv Ziouv nyei mienh oix zuqc ging jienv hnyouv nyei mienh. Mbuo mv haih sienx Yesu mienh aah, mv ging hnyouv mv mbungh jienv nyei, la'guaih zoux la'guaih ziangh, mv zeiz, oix zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv, oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc sienx wuonv, oix zuqc njiec nzungh ndo oc. Ninh gorngv eix leiz naaic, oix zuqc daamv hlo benx domh mienh. Daamv hlo joux benx domh mienh. Fu'jueiv naaic maiv doic oc, mv baac domh mienh benx daamv hlo. Maaih leiz gorngv sienx Tin-Hungh mienh benx domh mienh aqv, oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc ei Tin-Hungh nyei waac mienh benx domh mienh nyei mienh, oix zuqc daamv hlo naaic hnangv nor. Henv oc, henv naaic maaih leiz gorngv kaux Ziouv nyei qaqv. Haih henv nyei mienh naaic, ninh kaux Ziouv qaqv, zuqc kaux Ziouv nyei mienh, mbuo se haih yangh zaqc oc. Caux hnamv Ziouv nyei mienh ziouc hnamv Ziouv nyei mienh. Naaiv mbuo buatc taux, mv haih hnamv mienh se gorngv mbuo mv hnamv Ziouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Hnamv Ziouv nyei mienh se daaih haih hnamv mienh. Maaih mienh ninh hnamv nor, mv baac ninh gorngv oc, mv baac mv zeiz Ging-Sou nyungc hnamv. Ging-Sou nyungc hnamv ninh gorngv hnamv a'hneiv waaic nyei sic. Liuz nor mbuo hiuv duqv gorngv, zorqv mbuo gengh hnamv naaic mbuo mv a'hneiv waaic nyei sic. Maaih mienh naaic gaax yie oc, ziex dauh ziex norm dorngx ninh gorngv, zoux haaix nyungc meih gorngv nyei waac naaic, maaih deix ninh gorngv meih gorngv nyei waac naaic zaqc haic, hnangv nzuqc haqv nor, ninh gorngv. Maaih deix gorngv zuqc mienh ninh hnangv naaiv gorngv oc, maaih deix haih mun mienh ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac yie gorngv mbuox ninh mbuo, yie hnamv gorx mienh, yie se daaih mbuox zaqc nyei ninh mbuo, mv oix ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Se gorngv yie mv hnamv ninh mbuo nor, yie gorngv mbuox ninh mbuo, gorngv deix piun deix ninh mbuo, gorngv deix yuoqc deix ninh mbuo, gorngv mbuox ninh mbuo laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh, njaaux deix ninh mbuo a'hneiv gorx oc. Mv baac sueih bieqc ninh mbuo baamz zuiz se bieqc ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Liuz nor yie daaih mv guen mv goux taux ninh mbuo. Yiem baamh mienh m'zing mangc taux naaic, naaic benx hnamv nyei oc. Mv baac zien naaic mv hnamv, hnamv naaic mv oix bun ninh mbuo ndortv deic nyuoqc. Hnangv yie gorngv mbuox nyei maa nor, paaix liuz hnangv oc, ninh nyei buoz mun ziex norm dorngx nyei oc. Janx gorngv heuc ninh souv jiez sin, yangh jauv paaix baac aqv zanc, hnoi hnangv oc. Ninh jiez sin daaih souv jiez sin hanc bungx-pietv nyei cuotv oc, mun gormx fungc aqv. Naaiv baamh mienh nor, mbuo mienh nor, mbuo gorngv naaiv janx zoux doqc meih mv baac lorqc, paaix liuz heuc meih souv jiez sin naaic, ndongc naaic kouv. Mv baac ninh mbuo ndie-sai mbuo hiuv duqv nyei, mbuo paaix jiex nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei, haaix dauh zuqc paaix liuz zuqc yangh jauv, weic zuqc yangh jauv zoux meih jaangh zoux gong. Mv zeiz dangh meih mbienv meih nyei ga'sie liuz jaangh mv zoux gong, maaih jaangh zaeqv zuqc, jaangh niouv zuqc, meih maaih domh baengc. Meih yangh nor, meih nyei piom yaac haih zoux gong. Meih souv jiez sin meih piom zoux gong daaih mv bun meih maaih baengc yiem meih piom. Buatc meih kouv gorx hnangv nor jiez sin daaih nyiemv jienv fai cuotv hanc nzengc, laamz yietc laamz yietc laamz mv baac naaic meih laaic duqv gorngv mienh zoux hoic meih, mv baac zien-zien naaic ninh mbuo longx nyei bun meih weic zuqc naaic tengx meih haih wangc siangx. Fih hnangv nyei oc, njaaux mienh, njaaux meih mbuo gorngv taux gorngv oix zuqc mv duqv mingh pien, oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Naaiv naaic mv zeiz gorngv gorngv taux mienh. Mbuo mv maaih dauh guangc ziangh hoc guaix gorngv taux mienh oc, weic zuqc kuinx mienh gan longx Ziouv weic bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv mbuo duqv mingh tin-dorngh weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh waac ziangh, ei jienv Tin-Hungh waac zoux, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh naaic, jaaix jiex nyungc-nyungc bun taux mbuo nyei maengc. Yangh zaqc nyei mienh aeqv, oix zuqc korv-lienh yangh pien nyei mienh. Naaiv hnangv nor nyei. Se gorngv meih maaih hnyouv gan longx Ziouv nyei mienh naaic, meih zuqc korv-lienh dongh mienh mingh dorngc jauv nyei mienh. Yiem Ging-Sou mengh gorngv, Yu^ndaa Sou 1 zaang 22 mingh taux 23 oc, ninh hnangv naaiv gorngv, oix zuqc korv-lienh hnyouv mbungh mbienv nyei mienh, mingh mv zaqc nyei mienh, mingh pien nyei mienh. Oix zuqc korv-lienh hnyouv mbungh mbienv nyei mienh. Maaih deix oix zuqc hnangv yiem douz caangv cuotv daaih nor, ninh njoux ninh mbuo hnangv nor. Aengx maaih deix oix zuqc korv-lienh mv baac oix zuqc faix fim nyei. Mbuo buatc maaih ziex setv ziex nzangh nyei mienh oc. Maaih deix naaic mbuo zuqc caangv ninh mbuo cuotv daaih hnangv douz nor. Maaih deix naaic mbuo zuqc korv-lienh ninh mbuo mv baac mbuo zuqc faix fim deix ninh mbuo oc. Mbuo oix zuqc youx ninh mbuo, ei ninh mbuo hanc zoux laaix hopv nyei sic. Mbuo oix zuqc youx ninh mbuo. Ninh gorngv taux naaiv maaih da'faam nzangh oc, oix zuqc youx dongh wuov deix mienh nyei sic, oix zuqc youx dongh wuov deix jauv oc. Youx naaic gengh hniev nyei. Mbuo oix zuqc youx ninh mbuo ei hnyouv hanc laaix hopv nyei sic, maiv dungx bun guoqv zuqc mbuo. Ninh gorngv eix leiz naaiv, mbuo jienv gorngv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc korv-lienh dongh mv hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh. Mbuo oix zuqc oc, dongh ninh mbuo zuqc mienh nduov ninh mbuo mingh pien wuov deix naaic, mbuo zuqc korv-lienh ninh mbuo. Mv hiuv duqv Ziouv nyei waac, dongh mbungh mbienv wuov deix naaic, ninh mv sienx wuov deix, mbuo zuqc korv-lienh. Mv baac dongh hiuv duqv Ziouv nyei waac mv baac mingh zoux waaic deix oc, mbuo zuqc simv jienv mv dungx bun ninh mbuo guoqv zuqc mbuo. Ninh gorngv taux eix leiz gorngv mbuo zuqc youx taux deix jauv. Ninh gorngv taux naaiv maaih ziex setv ziex nzangh nyei oc. Mbuo buatc taux ninh hnangv naaiv gorngv, mv gunv gorngv ninh mbuo hnangv nor, ninh gorngv se gorngv porv duqv mengh nyei waac mbuox ninh mbuo, deix baav mbuo haih njoux ninh mbuo cuotv daaih. Mbuo haih njoux ninh mbuo hnangv douz nor cuotv daaih. Douz naaic hnyouv oc, deic nyuoqc nyei. Mv deix mienh nor, ninh mbuo hungx jienv ndortv deic nyuoqc aqv. Hungx jienv ndortv deic nyuoqc oc. Liuz nor mbuo gorngv deix waac mbuox ninh mbuo, dorh Ziouv nyei waac daaih kuinx ninh mbuo, deix baav mbuo haih caangv ninh mbuo cuotv daaih. Ninh gorngv oix zuqc hnangv yiem douz caangv cuotv daaih, ninh mbuo mingh ndortv deic nyuoqc, mv baac meih gorngv zien waac mbuox ninh mbuo liuz, caangv ninh mbuo cuotv daaih, kuinx ninh mbuo cuotv daaih, kuinx ninh mbuo daaux nqaang nzuonx daaih. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, se gorngv porv duqv mengh Ziouv nyei waac, deix baav ninh mbuo haih nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Weic naaiv yie gorngv Ziouv nyei waac gengh jienv gorx. Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv, yie oix yietc mengh, yietc mouv, yietc setv nyei hnangv nor douc. Mv zeiz gorngv gorngv daaih dongh mienh oix muangx nyei, mv baac gorngv daaih dongh Ziouv oix mienh hiuv nyei. Se gorngv yie gorngv daaih Ziouv oix muangx nyei, yie guangc mbuo nyei ziangh hoc camv haic. Maaih hnoi yie zuqc gorngv mengh taux yie longc mbuo nyei ziangh hoc. Mv baac yie gorngv dongh Ziouv oix mbuo hiuv nyei, yie hnamv jienv gorngv Ziouv haih longc ninh nyei waac, Singx Lingh haih longc ninh nyei waac daaih yienc mbuo nyei maengc daaih bun mbuo caangv mbuo cuotv daaih hnangv yiem douz caangv cuotv daaih nor. Maaih deix sienx dorngc muangx jaav nyei mienh njaaux mv deix naaiv oc, oix zuqc njaaux zien nyei leiz bun mbuo haih nzuonx daaih sienx zien nyei leiz, caangv mbuo cuotv daaih. Weic sienx dorngc zoux dorngc hungx jienv mingh deic nyuoqc naaic gengh zuqc douz buov oc, deic nyuoqc naaic hnangv nor. Mv baac maaih deix mienh oc, ninh mbuo za'gengh oix zuqc, mbuo zuqc simv nqoi, zuqc youx ninh gorngv oc, mv dungx bun ninh mbuo zoux nyei zuiz guoqv zuqc mbuo, nduov zuqc mbuo, baeng zuqc mbuo. Naaiv hnangv nor yie gorngv jiu-baang nor, maaih camv yaac zuqc doix-dangc nyei. Maaih mienh mbuo zuqc kuinx, maaih mienh mbuo zuqc mbuox nyei, mv baac mbuo zuqc mbuox taux haaix zanc, oix zuqc piun taux haaix zanc oc. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo zuqc mbuox zien leiz nyei mbuox taux ninh mbuo liuz, maaih norm ziangh hoc da'hnangv naaiv wuonh baengc nor, yie kuinx mienh gorngv daaih buoqc zaangc, heuc daaih buoqc zaangc nor. Mv baac zorqv mienh mv daaih buoqc zaangc mbuo hnangv nor zoux. Mbuo zuqc hnangv nor zoux, mbuo mbuox ninh mbuo ziex nzunc, mbuox ninh mbuo daaih buoqc zaangc. Se gorngv gorngv, Yie wuonh baengc yie maiv doix daaih nor, wuonh baengc yietc liuz yietc seix yie naaiv mingh taux dongh mbuo nzuonx seix m'daaih maaih aqv. Nyungc wuonh baengc naaic mv haih ndutv orqc. Nyungc baengc naaic mbuo haaix dauh hiuv duqv nyei, yietc liuz maaih yie naaiv mingh wuov douc aqv. Hnangv nor mbuo yietc liuz mv daaih buoqc zaangc fai orqc? Maaih dauh janx-ong nor caux ninh auv ninh gorngv, O, maaih jienv nyungc wuonh baengc naaic yie mbuo caamx baav yie mv mingh buoqc zaangc. Yie naaic gaax ninh mbuo hnangv nor nor, Meih mv mingh buoqc zaangc nor, nyungc wuonh baengc yietc liuz yiem nor, meih daaih mv zaangc Ziouv. Zinh ndaangc meih zaangc Ziouv weic zuqc mbienc fai? Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux, mv dungx bun haaix nyungc orqc, mv dungx bun ninh mbuo baeng zuqc meih, guoqv zuqc meih, nduov zuqc meih. Naaiv ninh gorngv maaih camv nyei ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei mienh haih baeng zuqc meih, haih guoqv zuqc meih. Mv baac mbuo zuqc naaiv mbuo buatc mangc maaih ziex setv mienh. Se gorngv orqc, mbuo zuqc korv-lienh dongh hnyouv mbungh mbienv nyei mienh, mingh pien nyei mienh, mbuo zuqc korv-lienh nyei. Mv baac mbuo buatc mbuo zuqc caangv ninh mbuo cuotv hnangv douz nor. Mv baac maaih deix naaic mbuo korv-lienh nyei, mv baac mbuo zuqc faix fim. Da'nyeic nzangh mienh orqc, mbuo faix fim nyei mbuo korv-lienh ninh mbuo. Haiz yie gorngv nor, zorqv mienh mv buatc mienh naaic nzunc ninh mbuo liuz, zorqv naaic nzunc ninh mbuo mv guen mv goux nyei orqc, dieh nzunc nor mbuo mv naaic taux ninh mbuo, zuqc cau fiem taux. Mbuo mienh nyei fingx naaiv mv naaic taux ninh mbuo, ninh gorngv meih mv cau fiem. Naaic taux ninh mbuo gorngv nqemh zanc naaic. Mbuo mv gunv mbuo zoux haaix nyungc mv maaih hnoi zuqc. M'daaih hnangv mbuo buatc mbuo nyei deic-bung nor, mbuo buatc taux mv maaih haaix dauh zoux haaix nyungc zuqc. Mbuo buatc hungh orqc, ginv daaih mbuo laaic duqv gorngv hungh naaiv mv zeiz longx nyei hungh, ginv daaih nor daix mienh waaic mienh a'hneiv orqc, daaux nzuonx mienh waaic mienh jaa zoux waaic. Mbuo buov deic-bung yiem ziex norm saengv nyei mbuo buatc hnangv nor zoux. Mv zeiz gorngv ninh mbuo a'hneiv weic zuqc hnangv nor. Yie gorngv nyei eix leiz bun mbuo mangc taux yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo nyei maengc mbuo mv haih zoux bun dauh dauh mienh a'hneiv. Mbuo zuqc zoux bun Tin-Hungh a'hneiv jienv jiex yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, hnangv haaix nor haih yangh zaqc, mingh zaqc mv pien mv piatv mv ndortv mouz deix. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv nor mingh zaqc nyei, mv pien yaac mv pienx yaac mv piatv yaac mv ndortv dorh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei mouz deix oc. Yie ganh mv maaih qaqv oc, mbuo buatc taux mbuo ganh mbuo mv maaih qaqv, yie ganh yaac mv maaih qaqv yangh hnangv nor naaic. Maaih deix gorngv hnangv nor, yie da'gengh longc yie ganh qaqv, longc yie buonv zeic gan jienv Ziouv mv zeiz oc. Mbuo oix zuqc bangc kaux Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong tong taux Ziouv nyei waac naaic, mbuo mv haih ziangh. Hipv^lu Sou 12 zaang da'2 yiemc gorngv, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu. Mbuo nyei maengc naaiv yangh jienv jauv gan jienv Yesu mingh naaiv, oix zuqc mangc dingc Yesu. Weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx yaac bun mbuo sienx duqv dunh yunh nor. Mbuo mienh waac sienx fim naaiv baamh gen naaiv mv haih dunh yunh, mv baac buangv oc, sienx duqv buangv, sienx duqv taux soux mouc, sienx duqv taux dorngx, weic zuqc Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc. Oix zuqc hnangv Bide nor mangc dingc Yesu cuotv nzangv mingh yangh wuom. Oix yangh wuom cuotv nzangv mangc dingc Yesu. Se gorngv haaix zanc mbuo yietv mangc mbuo nyei sic, mangc domh wuom-laangc, domh wuom-nziaaux, mbuo ziouc ndortv jienv njiec yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc dongh ninh mangc nziaaux nyei ziangh hoc, domh wuom-laangc nyei ziangh hoc, ninh ndortv jienv njiec yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Se gorngv yie naaiv jiu-baang nor, yie mangc taux mienh daaih buoqc zaangc yie a'hneiv, mienh mv daaih buoqc zaangc yie nzauh, mienh sienx wuonv yie a'hneiv, mienh mv sienx wuonv yie nzauh nor, nyei maengc hnangv Bide nor. Mienh a'hneiv yie a'hneiv, mienh ndortv yie ndortv hnangv nor. Mv baac nyei maengc oc, maaih norm taux ninh norm qangx daaih zuqc ginv gorngv, mv gunv hnangv nor baac nyei a'hneiv naaic oix zuqc yiem Tin-Hungh. Mv zeiz a'hneiv yiem nyei hmuangv doic buangh zuqc nyei sic. Hnangv nor nor, nyei maa longx yie a'hneiv, nyei maa mv longx yie mv a'hneiv nor mv zeiz oc. Nyei a'hneiv naaic zuqc yiem Tin-Hungh. Wuonv naaic yiem Tin-Hungh, mv zeiz yiem sic, mv zeiz yiem mienh, mv zeiz yiem dorngx, mv zeiz yiem maaih nyei ga'naaiv. Nyei a'hneiv naaic, nyei wuonv naaic yiem Tin-Hungh. Naaiv naaic, oix zuqc hnangv Bide nor mangc dingc Yesu. Mv gunv gorngv ninh yangh dangh ndortv wuom nyei oc. Yesu gorngv, meih sienx fim nduqc naaic hei oc. Mv baac ninh nduqc dauh hnangv haih duqv yangh wuom yiem naaiv seix zaangc cuotv liuz Yesu, baamh mienh oc. Hnangv nor nor bun cing gorngv ninh duqv seix jiex mueiz nyei. Maaih mienh bun ziex nyungc daaih bun ninh mbuo yangh pien. Maaih mienh weic ziex nyungc, maaih deix ninh mbuo weic buangh zuqc sic bun ninh mbuo yangh pien mingh. Maaih deix oc weic zuqc ninh mbuo buatc nyei sic bun ninh mbuo yangh pien mingh. Mv gunv gorngv meih buangh zuqc haaix nyungc sic, ih hnoi meih buangh nyei sic, fai meih jiex daaih meih buangh zuqc nyei sic bun meih yangh pien, fai ih hnoi meih buangh zuqc nyei sic bun meih pien, fai njang hnoi meih oix buangh zuqc haaix nyungc sic bun meih yangh pien. Yesu bun mbuo yangh duqv zaqc, yangh duqv taux dorngx. Corc mbuo mangc dingc Yesu, mbuo haih hnangv nor. Baulo ninh gorngv, Ziouv yaac oix njoux yie leih ndutv nyungc-nyungc orqv sic, yaac dorh yie baengh orn nyei mingh taux ninh nyei tin-dorngh guoqv. Oix zuqc yietc liuz ceng ninh taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'4 zaang 18 yiemc. Aamen nyei fai? Mbuo sienx gorngv naaic. Mbuo buatc hnangv Bide, Baulo gorngv naaiv fai oc, Ziouv yaac oix dorh yie leih ndutv nyungc-nyungc orqv sic. Yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc orqv sic. Zuov taux meih nzuonx seix meih leih ndutv deix nzengc, yaac dorh meih mingh taux baengh orn nyei dorngx, tin-dorngh nyei dorngx. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv tin-dorngh maaih kuh yiem nyei dorngx longx haic nor. Mbuo baaux nzung nyei mv baac maaih camv nyei ninh mbuo mv sienx naaic. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix mingh norm dorngx nyei mv baac ninh mbuo mv oix daic. Mv oix daic hnangv naaic duqv mingh norm dorngx. Zuov taux Yesu daaih mbuo se duqv mingh. Hnangv nor nor mbuo zuqc daic se duqv mingh naaic. Mv baac maaih mienh mv oix daic. Maaih mienh mv oix daic taux naaic ninh mbuo mv hiuv duqv naaic, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv longx nyei dorngx. Hiuv duqv longx nyei dorngx nor, mv gunv gorngv mbuo ndongc haaix oc, mbuo oix mbenc ziangx mbuo nyei maengc mingh naaic, kungx Ziouv haih dorh mbuo yangh zaqc mv pien oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, kungx Tin-Hungh haih dorh mbuo yangh zaqc mv pien, haih mingh duqv taux tin-dorngh nyei dorngx. Baulo ninh gorngv mv oix mbuox mienh mingh tin-dorngh, ninh ganh piatv oc. Yaac fih hnangv nyei, nyei gamh nziex hnangv nor, mv oix gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh mingh tin-dorngh wuov deix jauv, liuz mbuo ganh nyei maengc piatv. Mv dungx gorngv mbuox mienh oc, mv dungx gorngv mbuox mbuo nyei auv gorngv mingh tin-dorngh wuov deix jauv mbuo ganh piatv. Mv dungx gorngv mbuox mbuo nqox mingh tin-dorngh wuov deix jauv mbuo ganh piatv. Mv dungx gorngv mbuox mbuo fu'jueiv mingh tin-dorngh wuov deix jauv mbuo ganh piatv. Haaix gorngv mienh niouv cie mingh pien zong jaax daic. Yie mangc taux naaiv liuz yie buatc oc hnangv nor, mienh yangh pien sienx dorngc jauv oc, hoic ganh nyei maengc zuqc kouv zuqc daic. Mv baac daic mv daaih gorngv qiex dangx hnangv oc, yietc liuz yietc seix zuqc kouv yiem deic nyuoqc hnamv zaaic. Se gorngv hnangv nor, mbuo cau fiem taux mienh, mbuo gengh hnamv mienh, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo, se gorngv ganh hiuv duqv ganh mingh pien oc, mingh dorngc jauv, se benx jiez gorn. Meih hiuv duqv meih mingh pien aqv, mingh dorngc jauv, meih mau, meih mingh leih go Ziouv, jiez gorn bun meih hiuv duqv gorngv meih haih daaux nqaang nzuonx daaih. Mienh buatc meih mingh pien oc, hnamv meih nyei mienh ninh mbuox taux meih ziangx aqv, meih mingh pien, meih mingh dorngc jauv. Mv hnamv mienh sueih bieqc meih ndortv deic nyuoqc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo baamh mienh naaiv, mbuo duqv haaix nyungc longx naaic, mbuo zungv oix mbuox mienh. Mbuo maaih haaix nyungc longx deix oc, faix-fiuv sic mbuo zungv bingx jienv mbuo ganh duqv hnangv. Mv baac sienx Ziouv mienh oc, kuv fienx naaic mbuo mv haih bingx jienv mbuo ganh duqv. Weic bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc naaic, mbuo mv haih bingx jienv oc. Zien kuv fienx taux mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv haih bingx mv mbueiz, mv haih gem jienv. Mbuo ndongc haaix oix zuqc mbuox mienh taux weic zuqc mbuo duqv nyei kuv fienx. Mbuo oix mingh tin-dorngh oc, mbuo zuqc yangh Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv ganh hiuv duqv ganh mingh dorngc jauv, oix zuqc daaux nqaang nzuonx daaih. Ganh hiuv duqv ganh mingh pien oc, mbuo zuqc daaux nqaang nzuonx daaih yangh zaqc wuov diuh jauv. Mbuo oix zuqc hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, jaa hiuv duqv Tin-Hungh, jaa hnamv Tin-Hungh, jaa ei Tin-Hungh, jaa oix yangh zaqc Ziouv nyei jauv, jaa mv haih mingh pien. Naaiv naaic hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux mv hiuv oc, mbuo mv haih ei. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo gengh mv haih ei Tin-Hungh. Mbuo mv haih yangh zaqc nyei hnangv nor. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih mv hiuv duqv taux Tin-Hungh naaic, haih ei Tin-Hungh naaic mv haih oc. Mbuo haih sienx Tin-Hungh dongh mbuo mv hiuv naaic, mbuo mv haih nyei. Zinh ndaangc mbuo zaangc zienh naaic, mbuo mv hiuv duqv, mv baac mbuo haih zaangc zienh nyei weic zuqc mbuo zunc zienh, mbuo mv zeiz zaangc. Mv baac zaangc zienh wuov dauh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau daaih naaic, mbuo zuqc hiuv duqv ninh, mbuo cingx daaih haih zaangc. Hnangv mbuo haaix dauh zaangc zien dauh Tin-Hungh naaic, oix zuqc maaih hnyouv zaangc, yaac zuqc hiuv duqv zien leiz, oix zuqc hiuv duqv Ziouv nyei waac cingx daaih haih zaangc Ziouv. Jiez gorn mingh zaqc oc. Mbuo buatc taux jiez gorn mingh zaqc nyei mienh hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux dorngc, ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. Yesu gorngv oc, haiz Ziouv nyei waac nyei mienh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux deix, se gomv biauv yiem la'bieiv-mbaengx, maaih domh wuom-laangc, domh wuom-nziaaux buonc daaih mv mbaang. Mbuo hnangv hiuv duqv gorngv mbuo yangh zaqc nyei jauv, mbuo hnangv hiuv duqv gorngv mbuo gan jienv Yesu jauv, weic zuqc mbuo maaih sic. Maaih sic yiem maengc daaih liuz, bun cing gorngv meih mbuo mv mbaang. Naaic hiuv duqv oc, sic sinx mbuo nyei sienx fim. Mv deix duih domh mbiungc, wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc, biauv mv mbaang naaic, bun cing gorngv naaic mbuo yangh zaqc nyei jauv, yangh hepc nyei jauv. Maaih sic mbuo namx hnyouv nor, hnangv yie buatc taux ziex dauh mienh hnangv nor, zinh ndaangc gaengh maaih baengc wuov, mbuo mingh mangc taux juoh fouv oc. Mbuo jangx duqv saah? Mbuo mingh mangc taux ninh nor, nzunc nzunc mbuo mingh taux nor, mbuo hnamv jienv mbuo gorngv gorngv orn ninh nor, daaux nzuonx ninh gorngv orn mbuo. Ninh zueiz jienv haih yangh jauv mv baac ninh corc daaux nzuonx daaih gorngv orn mbuo, gorngv laengz zingh mingh mangc ninh. Liuz gorngv taux gorngv ninh zanc-zanc daux gaux weic meih. Liuz zinh ndaangc haih mingh haih mingh oc, liuz mv maaih nqa'haav maaih phone daaih haih heuc mingh. Ih zanc yie mv maaih, hiuv duqv ninh zueiz jienv wuov, zueiz jienv wuov ziex hnyangx oc, hnangv nor mv haih dongz. Mv baac mbuo mangc gaax ninh maengc hnangv nor, ninh tuix bouc fai, guaix Tin-Hungh fai, nqemh mv haih yangh jauv fai oc. Mbuo caux ninh gorngv waac deix mbuo horpc zuqc gauh hiuv duqv deix naaic. Tov Tin-Hungh oc, bun mbuo oc, haiz ninh nyei waac, ei ninh nyei waac, dorh ninh nyei waac daaih ziangh jienv yiem mbuo nyei maengc. Liuz maaih domh wuom-laangc daaih, domh nziaaux daaih guaatv zuqc mbuo. Mv dungx hnangv Bide nor mangc ga'hlen, mangc zaaix fai mangc mbiaauc buatc domh nziaaux, mv baac mangc dingc Yesu yangh jienv wuov wuom mingh yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo zuqc ceix mbuo nyei maengc yiem Ziouv nyei waac. Mbuo buatc taux wuov nzunc hnoi mbuo mv mbaang oc, yiem mbuo nyei maengc naaic maaih sic daaih naaic mv mbaang. Mbuo buatc mienh mingh pien, mingh leih go Ziouv, mbuo cau fiem nyei fai? Dorh jiu-baang mienh naaiv yietc nyungc naaiv, mv zeiz gorngv mienh yietc nyungc jienv jiex naaic, kuonx jiex hnyouv naaic, buatc mienh mingh leih go Ziouv oc. Meih njaaux Tin-Hungh waac, buatc ninh mbuo mingh leih go Ziouv, liuz cau fiem taux ninh mbuo, liuz lungh muonz zanc hnamv hnamv taux naaic ziex nyungc nyei, haaix nyungc mbuo haih zoux nyei fai, haaix nyungc mbuo haih hnangv nor kuinx nyei fai, bun ninh mbuo daaih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Kouv jiex douh naaic oc, mbenc doz naaic longx nyei bun mbuo, weic zuqc mbuo ganh hoqc Ziouv nyei waac, mbuo ganh njaaux Ziouv nyei waac, naaic longx nyei, dorh Ziouv waac daaih yungz mbuo lingh wuonh. Mv baac cau fiem taux mienh, cau fiem taux mienh buatc ninh mbuo leih go Ziouv, hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc jauv, horpc zuqc cau fiem taux mingh pien nyei mienh. Yie naaic gaax mbuo, mbuo cau fiem taux mingh pien nyei mienh nyei fai yiem mbuo nyei maengc naaic? Zoux nqox nyei mienh oc, mbuo buatc mbuo nyei auv leih go Ziouv, buatc mbuo nyei auv mingh pien Tin-Hungh, mbuo cau fiem fai gorngv, Sueih binc ninh, mv oix gorngv taux ninh. Ninh benx domh mienh, yie mv zuqc gorngv, ninh ganh hiuv nyei. Fai gorngv mbuo zoux auv nyei mienh oc, mbuo buatc mbuo nqox mingh pien leih go Ziouv, mbuo cau fiem nyei fai? Yie hiuv duqv mbuo cau fiem mv cau fiem, yie naaic joux waac hiuv duqv maiv lorqc. Mbuo hnoi-hnoi daux gaux weic ninh mbuo nyei fai? Mbuo gorngv mingh buoqc zaangc, ninh mbuo mv mingh buoqc zaangc mv baac mbuo hnoi-hnoi daux gaux weic ninh mbuo nyei fai? Hnangv Bide gorngv nor, mbuo zoux kuv sic daaih bun ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei fai? Naaiv hnangv nor duqv mi'aqv oc. Mbuo mangc taux zoux domh mienh nyei mienh ni oc, hnangv nor naaic. Mbuo cau fiem taux mbuo nyei fu'jueiv leih go Ziouv nyei fai oc? Ninh hungx jienv ndortv deic nyuoqc, mbuo cau fiem gorx fai oc? O, nyei fu'jueiv cau fiem gorx taux lingh wuonh jauv, yie zanc-zanc mv dingh liouh nyei daux gaux weic ninh mbuo. Zanc-zanc ziangh weic bun ninh mbuo, zoux nyungc zeiv bun ninh mbuo. Kuinx ninh mbuo, mbuo gengh hnangv nor cau fiem nyei fai oc? Buatc ninh mbuo mingh pien naaic, sienx Yesu mienh, buatc sienx Yesu mienh mingh pien, mbuo cau fiem fai? Yie mv zeiz gorngv taux i hmuangv hnangv, mv zeiz gorngv taux mbuo nyei fu'jueiv hnangv, hnangv nor mbuo jiu-baang nyei oc. Mbuo buatc mienh mingh pien wuov deix mbuo cau fiem fai? Mbuo heuc naaic gaax ninh mbuo, mbuo zoux haaix nyungc mingh pien nyei fai oc? Fai gorngv mv oix gorngv taux, gorngv nzauh jienv doqc ninh mbuo. Mbuo nzauh taux gorngv mun ninh mbuo liuz, mbuo mv gorngv mbuox ninh mbuo liuz, bun ninh mbuo mingh ndortv deic nyuoqc, mv gauh kouv jiex fai? Fai gorngv mbuo gorngv zaqc mbuox ninh mbuo liuz, ninh mbuo laaic duqv mun nyei, mv baac mbuo gengh hnamv gorx ninh mbuo, ninh mbuo mv hiuv duqv naaic hnangv. Mbuo buatc taux maaih mienh dorh wuon-baengc daaih oc, daaih jaiv oc, daaih jaiv bun ninh mbuo mingh pien guangc Ziouv. Hnangv gorngv nor, se gorngv mbuo gengh butv haa, butv juangv, mv longx, gunv yiem jienv biauv oc, weic zuqc mbuo goux jienv jiu-baang mv bun mienh butv baengc. Mv baac mv duqv dorh wuon-baengc daaih benx jaiv fai gorngv zoux laaic fai gorngv mbuo mv mingh buoqc zaangc nyei. Naaic mv zeiz oc benx sienx Yesu mienh. Yie hiuv duqv gorngv maaih ziex norm jiu-baang ninh hnangv naaiv zoux nyei. Mv baac ninh ziex norm jiu-baang ninh mv duqv hoqc Tin-Hungh waac hnangv mbuo jiu-baang. Maaih ziex norm jiu-baang ninh gorngv, O, gamh nziex haic, wuon-baengc mv duqv daaih gapv zunv, yiem jienv biauv duqv mi'aqv. Mv baac Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, heuc mbuo mv dungx guangc guenx gapv zunv, hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Naaic benx yietc nyungc hatc taux sienx Yesu mienh oc. Yie mv lauh yie njaaux muonc taux naaic, mv dungx guangc guenx hnangv maaih deix mienh guangc guenx nor. Maiv dungx. Mbuo buatc zorqv mbuo guangc yietc hnoi mv benx haaix nyungc lorqc, guangc i hnoi mv benx haaix nyungc lorqc. Mv baac zien sienx Yesu mienh naaic, zorqv mbuo mv duqv buoqc zaangc naaic, mbuo hnyouv gengh ngorc gormx duqv oix gapv zunv. Yiem biauv mbuo ganh buoqc zaangc, mbuo oix gapv zunv nyei, naaic benx mbiuv taux sienx Yesu mienh. Se gorngv ziex laaic lauh mv baac mbuo mv guen mv goux nyei, mbuo haiz mv ngorc taux nor, mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo maaih hnyouv ngorc taux nyei fai? Naaiv jienv nyei, mouz laanh mienh oc, yiem mouz gitv lungh ndiev oix zuqc ginv mingh yangh zaqc nyei jauv. Yie haih gorngv mbuox mbuo zuqc yangh zaqc ei jienv Ziouv, mv baac yie mv haih hnangv nor wuotv mbuo nyei buoz. Janx ndie-sai gorngv mbuox nyei maa oc, yie haih wuotv meih buoz naaic, yie wuotv meih buoz nzaaux nziaamv aqv. Mv baac yie mv haih, meih ganh zuqc ginv. Ndie-sai zungv hnangv nor gorngv oc. Dorh jiu-baang mienh fih hnangv nyei oc. Yie mv haih wuotv mbuo buoz daaih gorngv heuc mbuo yangh zaqc Ziouv nyei jauv, gan longx Ziouv, oix zuqc daaih buoqc zaangc Ziouv, mv dungx guangc guenx hnangv maaih deix mienh guangc guenx. Yie mv haih nor wuotv oc. Mv baac mbuo ganh zuqc ginv, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih ginv oc. Aa^ndam da'yietv jiex dauh mienh, Tin-Hungh zeix daaih maaih ninh nyei fangx zeiv. Tin-Hungh nyei fangx zeiv bun taux mbuo naaic haih ginv. Saeng-kuv maiv haih ginv, mv baac Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv, mbuo haih ginv oc, ginv buoqc zaangc ninh. Ei oc, mbuo buatc taux naaic hnangv nor, mv dungx mingh pien yiem mbuo nyei maengc. Ei jienv Ziouv yietc mou yietc setv. Ging-Sou hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor zoux. Ging-Sou mv gorngv, mbuo mv duqv gorngv hoic mienh. Ih zanc mbuo buatc maaih ziex nyungc jaav nyei jiu-baang cuotv daaih oc. Ging-Sou mv gorngv taux maaih mienh zoux. Ih zanc yie buatc zoux gauh jaav gorngv maaih deix mienh bieqc biauv nor, ninh mbuo zoux fangx daaih bungx bun yie oc. Hnangv zinh ndaangc mienh zaangc zienh nor, zinh ndaangc mienh zaangc zienh ninh mbuo zorc daaih sienx zorpc jienv. Maaih camv gorngv ninh mbuo sienx zorpc mv deix jauv. Yiem ganh norm deic-bung oc, ninh mbuo zaangc zienh ninh mbuo dorh jienv biaav, dorh jienv zinh nzaangc jaax nanv jienv bieqc gaengh, zunc mienv cuotv aac. Hnangv zinh ndaangc nor ninh mbuo lorz zunh doz, sipv mienv mienh daaih zunc fongc muonh cuotv. Ih zanc ninh mbuo lorz zunh doz mienh daaih taux zunc mienv cuotv ninh mbuo biauv, bieqc biauv zuqc hnangv nor zoux. Zinh ndaangc gu'nguaaz cuotv seix daaih oc, zuqc tim mienh kuv, ih zanc ninh mbuo dorh gu'nguaaz daaih fongc horc Tin-Hungh. Mienh daic ninh mbuo zoux hnangv mienv nor, ih zanc mienh daic ninh mbuo zoux daaih sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor zoux daaih hnangv nor. Ninh mbuo mv ei jienv Ging-Sou daaih Tin-Hungh oc, yangh pien nyei jauv, mv zeiz yangh zaqc jauv. Yangh zaqc jauv naaic maaih deix mienh mangc taux naaiv haaix jangx mv zeiz hnamv, mv baac zien hnamv naaic mbuox mienh yangh zaqc, yietc mou yietc setv, mv pienx Ziouv nyei waac yaac mv pien Ziouv nyei waac, mv mingh zaaix yaac mv mingh mbiaauc. Maaih leiz gorngv yietc duqv mingh nyei aqv. Mienh camv zong jaax naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo mingh pien cie camv gorqv. Yie sienx gorngv mbuo buatc mienh niouv jienv cie daaih dongh wuov diuh jauv mingh, mv baac ninh mbuo nziangc jaax naaic ninh mv zeiz mingh weic zuqc yie jiex jauv mv zeiz, jiex zuqc mv dien yietc ndorqc hnangv, jiex zuqc mienh nyei jauv yietc ndorqc hnangv, nziangc zuqc mienh nyei cie. Liuz i dauh nziangc zuqc jaax liuz mbienv, corc zuqc jaax hnangv nor, mv zuqc mingh pien go, mv baac haih mbuo nyei maengc haih waaic. Sienx Yesu mienh naaic hnangv nor, mbuo mv zuqc mingh pien camv, liuz bun mbuo mingh pien dorngc dorngx. Weic naaiv jienv nyei tov Tin-Hungh tengx jienv bun mbuo oc, maiv dungx mingh pien, oix zuqc yangh zaqc ei jienv Ziouv nyei waac. Mv dungx mingh zaaix, mv dungx mingh mbiaauc. Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv, mbuo yietc mouh setv ei jienv Ziouv waac hnangv nor gorngv zoux. Ziouv nyei waac mv gorngv, mv duqv dorh daaih hoic mienh. Mbuo jiu-baang mbuo daaih hnangv nor, mv maaih Ging-Sou nyei waac, mbuo mv dorh daaih gorngv maaih norm lingc maaih nyungc leiz cuotv daaih hnangv nor zoux. Mv maaih oc. Mbuo buatc taux Faa^li^si mienh oc, maaih ziex baeqv nyungc lingc, ziex baeqv nyungc leiz. Ih zanc mbuo haiz dieh norm deic-bung mienh oc, ninh mbuo maaih ziex nyungc lingc, ziex nyungc leiz, dongh mv zeiz Ging-Sou nyei jauv ninh mbuo daaih zoux nzengc aqv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou weic zuqc mbuo sienx Ging-Sou dauh Yesu. Zoux mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo mv dungx pien mingh zaaix fai mingh mbiaauc, mangc zaqc Yesu, mangc dingc Yesu tiux mingh taux dorngx. Yie mv hiuv duqv ih hnoi mbuo buangh zuqc haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mv gunv mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc, mbuo haih mangc dingc Yesu, mangc taux hoz nqaang nyei sic, bun mbuo haih diev duqv dongh ih zanc mbuo buangh zuqc nyei, bun Tin-Hungh dorh mbuo, bun Singx Lingh longc ninh nyei waac dorh mbuo mingh taux dorngx, tin-dorngh nyei dorngx oc. Tov Tin-Hungh hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Tov Singx Lingh longc Ziouv nyei waac Ging-Sou dorh yie mbuo nyei maengc hnangv dang nor ziux jienv jauv, yangh horpc Ziouv nyei jauv, mingh hepc wuov diuh jauv mingh taux tin-dorngh, Zaangc Diex. Bun yie mbuo maaih ziangh hoc yangh wuov diuh hepc nyei jauv naaic gengh juiz gengh aqc. Maaih ziangh hoc yie mbuo lingh lingh king king nyei. Maaih ziangh hoc yie mbuo ndorpc ndorpc lorqc lorqc nyei. Maaih ziangh hoc yie mbuo faaux faaux njiec njiec nyei yiem yie mbuo maengc. Mv baac tov Ziouv ken jienv yie mbuo nyei buoz, dongh yie mbuo ndorpc nyei ziangh hoc, tov Singx Lingh longc Ziouv nyei waac ken yie mbuo jiez sin daaih, dongh yie mbuo maaih hmuangv doic, maaih jiu-baang doic deix, bun yie mbuo daaih yiem jienv yiemh hlen ken ninh mbuo gan jienv Ziouv mingh, Zaangc Diex, weic zuqc yie mbuo cau fiem taux mingh pien nyei mienh, mingh dorngc jauv nyei mienh, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo mv haih gapv jienv yie mbuo nzuih, mv gorngv taux, mv kuinx taux, mv baac daaux nzuonx yie mbuo zuqc gorngv taux mbuox ninh mbuo longc zien leiz yaac longc hnamv mbuox ninh mbuo taux gorngv zuqc yangh zaqc Ziouv nyei jauv oc, Zaangc Diex. Yaac maaih camv nyei yiem naaiv jiu-baang mienh, yie mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc yiem ninh mbuo maengc, haaix nyungc bun ninh mbuo namx hnyouv, haaix nyungc bun ninh mbuo gamh nziex, haaix nyungc bun ninh mbuo mingh yangh zuqc pien Ziouv nyei jauv. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, kungx nduqc dauh Yesu Giduc haih orn ninh mbuo nyei hnyouv, haih bun ninh mbuo hnyouv nyiemz fingx jiez daaih, haih ninh mbuo, bun ninh mbuo mv gamh nziex, haih bun ninh mbuo haih yangh zaqc Ziouv nyei jauv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh benx qiemx zuqc nyei mienh. Mv baac laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo mv tov Ziouv zungv hiuv nyei. Mv baac yie mbuo tov biux mengh gorngv yie mbuo bangc kaux Ziouv. Maaih ziex dauh yiem naaiv, Zaangc Diex, ninh mbuo gengh buangh zuqc ziex nyungc nyei kuon naanc yiem ninh mbuo maengc. Mv baac gauh camv jiex yiem biauv nyei mienh maaih ziex dauh, maaih mienh gox mienh wuov deix maaih ziex dauh ninh mbuo mv haih daaih naaiv ziex laaic lauh. Mv daan hnangv, yaac mv maaih haaix dauh mienh mingh taux ninh mbuo biauv mangc taux ninh mbuo, weic zuqc maaih ziex nyungc nyei jauv dangv jienv. Mv gunv hnangv nor baac, yie mbuo mv haih duqv caux yiem, mv baac Ziouv zanc-zanc caux ninh mbuo yiem, orn ninh mbuo hnyouv, nunc ninh mbuo, dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei. Zaangc Diex, ken ninh mbuo gauh mingh nitv fatv Ziouv, bun ninh mbuo gauh zieqv duqv Ziouv, gauh hiuv duqv Ziouv, gauh hnamv Ziouv, yaac gauh haih ei Ziouv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic oc, Zaangc Diex. Nyungc-nyungc yie mbuo buangh zuqc nyei, weic bun Ziouv mbuo duqv njang-laangc. Yie mv haih la'kuqv mienh naaic gaax, mv dauh mienh cuotv seix daaih m'zing maengh weic haaix nyungc? Weic zuqc ninh domh mienh zoux zuiz fai weic zuqc ninh ganh zoux zuiz? Yesu gorngv mv zeiz. Weic zuqc bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, bun ninh mbuo buatc taux Ziouv zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh maengc. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo buangh zuqc nyei, yie mbuo yiem jienv ziangh hoc yie mbuo mangc mv buatc. Yiem jienv sic nyei ziangh hoc yie mbuo mangc mv buatc. Mv baac yie mbuo cuotv sic liuz yie mbuo mangc nzuonx, yie mbuo buatc Ziouv nyei buoz zoux nyei gong, yie mbuo gengh hnamv zaaic. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei hnamv, laengz zingh Ziouv nyei korv-lienh, laengz zingh meih nyei nzie jienv yie mbuo, laengz zingh meih nyei fuqv bun taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo zueiz jienv naaiv mouz laanh mienh horpc zuqc hnangv naaic nyei. Yie mbuo hnangv nor gengh daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.